Urantai tubummu, ubelenggu nyawamu, barakka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sappoku silessurekku maneng, siruntu siki pemeng sibawa iya Iqbal Usman di channel Ogi Tuleng. Nah, di video kita kali ini, iya meloe ribahas, iyanaritu engka seddi baca-baca, engka seddi sappo-sappotta makkutana tentang iye baca-bacae, makkeda engkaga baca-baca pakkue. Sebenarna engka napura ibahas, engka napura ricarita ri video-video sebelumnya tentang baca-baca atau gau-gaukeng, gau-gaukenna Ogie, engka napura ribahas. Naekia dengan versi lain, iye pake bacai. Iyaro yoloe de napake baca, gau-gaukemmi. Naekia makkedai tu tomatoatta, materre itu gau-gaukengnge daripada baca-bacae. Naekia lebbi materrepi narekko ifake dua-duana. Teganna na iyaro bacae, iyanaritu baca fappatunru baine atau fappatunru lakkai. Narekko engka beneta umpamana tuli macai, tuli mannoko-noko, cafaja macai, fake iye. Insyaallah ko nafabbarakkai Puangnge. Atau kan engka lakkaitta kajili-jili, kakita-kita, baca, fake iye, fake. Teganna na iyaro, de to makkeda iye baca-baca, iye gau-gaukengnge berhasil 100%, tidak. Ini hanya sebagai perantara, saba nassabari, degaga laingnge patunru'i atinna tauwe, patunru'i tauwe sangadinna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala patunru'i sininna atinna tauwe, alena robai atinna tauwe. Jadi de nawedding malaki pedoman atau patokan makkeda gara-gara iya baca-baca na berhasil, de. Semua sininna anu engke ri lebo'na iye lino, degaga ulle sangadinna elo ullena mana Puang Allah Ta'ala. Teganna na iyaro, makkedai, "Bismillahirrahmanirrahim. Tubu alusukku malai tubu alusukmu. Nyawa alusukku malai nyawa alusukmu. Ati alusukku malai ati alusukmu. Rahasia alusukku malai rahasia alusukmu. Urantai tubummu, ubelenggu nyawamu, barakka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Engka to biasa tambai makkeda kun fayakun. Tega aga na artinna, nasaba mabiasa engka penontotta, sappo-sappokku, silessuretta de napahang bahasa Ogi, aga artinna? Iyanaritu bismillahirrahmanirrahim, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ataukah anre gurutta pernah mengatakan, kalau dia mengartikan bismillah dengan menyebut nama Allah yang Maha Rahman dan Maha Rahim. Yang pertama, tubuh alusukku malai tubuh alusukmu. Tubuh halusku mengambil tubuh halusmu. Nyawa halusukku malai nyawa halusukmu. Nyawa halusku mengambil nyawa halusmu. Ati alusukku malai ati alusukmu. Hati halusku mengambil hati halusmu. Rahasia alusukku malai rahasia alusukmu. Rahasia halusku mengambil rahasia halusmu. Rahasia di sini itu tidak ada yang bisa mengartikan dengan kata-kata. Karena kenapa? Di dalam hati kita itu ada hati, kemudian rahasia. Rahasia inilah tidak bisa dijelaskan secara lisan. Kemudian, urantai tubuhmu, saya rantai tubuhmu, ubelenggu nyawamu, kupenjara nyawamu, barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, berkah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah utusan Allah. Oke, sappoku, iyanaro onnangnge. Tapi cara-carana, carana ifakkeguna, iyanaritu narekko matinroi beneta arega lakkaitta, narekko nasseppungengngi naffase'na umpamana, idi taiso'i, taiso'i, talai ero nyawae, talai ero naffase'na, nappa bacani iya. Insya Allah, narekko nafabbarakkai Puang Allah Ta'ala, wedding ifatunru bene. Wedding itunru. Oke, sappoku, sikoniro kapang baca-baca tentang fappatunru baine atau fappatunru lakkai. Narekko engka sappo-sappoku punna laingnge, de'ma namarigaga. Dicantumkan, rioki i ri komentar. Sarekkoammengngi weddingngi nakkegunang silessuretta, sappo-sappotta iyaro sappaengngi. Oke, salamaki nato pada salama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.